Hoi anō rā e te iwi, nō tātou anō te maringanui kua kake mai anō a Te Ururoa Flavell māngai o te Ropū Torangapū Māori i Te Waiariki ki runga i tō tātou waka. Tēnā koe e Pekehaua. Ā, ka nui te mihi ki a koe te uri o Pūhaorangi. Te hīkoi whakahē i te pire takutai moana i tīmata rā inanahi, pēhea ō whakaaro? Ā, e pai tonu. O, ōrite te, ngā wawata, ā, kia, kia whai i tētahi huarahi, ā, Mō ngā nawe e pā ana ki a Ngāi Tātou, ā Takutai Moana, ā aha rānei. Nō reira kāore he hē o te, o te whakahē, e pai tonu kia hīkoi mai tērā o ngā rōpū ki Aotearoa, ki te Pāremata nei, ā, ko tā mātou ko te pōhiri i a rātou kia eke mai rātou ki ngā, ā, ki ngā wāhi o te Whare Pāremata. Ā, te tūmanako ia anō hoki, ka manaakitia paitia rātou i runga i te huarahi kia tae pai mai ki konei ki, ki Pōneke. Te mutunga iho e kore koutou e aro ki a rātou, nera? Well, ko te, i, i, ka, ka aro atu nā runga i te ngākau nui kia haramai ki konei, pēnei tāku e kī nei, ōrite te, te hiahia, o, ōrite te wawata kia whai atu i tētahi huarahi hei oranga mō te iwi Māori, konei tā mātou i te Whare Pāremata. Ko te mate kē e rerekē pea te, nā, nā huarahi, ko tā mātou ā mema Pāremata he noho ā-kāwanatanga, ko tā te iwi Māori he rangatira anō rā tō tēnā iwi, tō tēnā hapū, tō tērā whānau. Ana koinei te, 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 te raru, ā, o te noho i roto i te whare pāremata i ētahi wā kua āhua noho tukituki āna whakaaro o tēnā, o tēnā. Engari, kotahi tonu te whakaaro, āe, kia kimi i tētahi huarahi hei painga mō te iwi Māori. E hoa, kei te tino mihia o kōrua ko Nāhinara Māia ki te whakaauahi kore i te motu, engari, ko Hone Harawira hoki tētahi i kōkiri i taua kaupapa, nē rā, e tika ana kia mihia ko ia? Ā, ehara, ā, i mahi i tētahi wāhanga o te, me kī, o te pikitia nui, ā, ko te mahi, ā, auahi kore, ā, i tipu ake ai i roto i, i ngā, ā, ā, ngā whakaaro, ngā wawata o te, o te Pāti Māori i ngā tau kua hipa. Ā, i kōkirihia tēnei take e tāria ana i ngā tau kua hipa, arā, ā, ā-kāwana, ā, ā-minita nei, Ā, he wāhanga anō rā ki a Hōne i te mea koia tērā i noho nei i te komiti whāiti e wetewete nei i tēnei, i taua take. Nō reira, me mihi ki a ia, me mihi, otirā, me mihi ki te Pāti Māori i te mea nei kore mātou i, e akiaki tēnei kaupapa ki mua te aro o te Nāhinara ka kore eke ki tēnei o ngā taumata, ā, otirā ko te kaupapa i kōrerohia rā e rātou i mua tata nei. Arā te kōrero e mea ana me he poro tāwhao kua rutua ki rāhaki. Kāre a Reipa i te pīrangi ki te mahi tahi ki a Hone, Kua huri kōtua a John Key ki a ia, te āhua nei ko Hone taua poro tāwhao nēra ka noho mokemoke ia i roto i te whare pāremata. Well, nā, ā, nāna tonu te, ā, nōna tonu te whakaaro kia puta, ā, i runga i tōna ake huarahi, ā, koinei te, me kī ngā, ngā hua, ngā kino rānei ka puta i tērā momo noho, ā, mō mātou o te Pāti Māori ka tāria te wā kia kitea mai ai, mēnā ka taea te, te mahi tahi ki ētahi atu, mēnā e ōrite ana ngā, ngā hiahia me ngā tūmanako. Koinei te āhuatanga o te noho i te Whare Pāremata pēnei tāku e kōrero nei i mua, i mua tata ake nei. Pēhea ō whakaaro e pā ana ki te mahi a te kāwanatanga e ora mai anō ai a Ōtautahi, Te Ururoa? Hei tā ētahi, he tino pōturi rawa. Ā, ehara, ā, kei te tika tāu, ā, konei tētahi kōrero i kua, kua puta i a Pita Sharples, te Minita mō ngā Take Māori, i a ia e haere ana ki reira, ā, ki ngā wāhi pēnei i te Bexley nei, ā, Aranui nei, ā, ko ērā whānau, pē, ā, e pērā anō hoki ngā kōrero a, a Rāhui, ā, kei te noho āhua mokemoke nei, kua whakatahangia rātou e te Kaunihera, otirā e te Mea, ā, hoi anō ko rātou te hunga e mōhio ana. Nō reira, Ā, ko te mate kē, he nui te mahi. Kātahi te, te mahi nui i tae atu au ki reira i te tae te kua hipa ake, e hoa, kātahi te parekura nui ko tērā. Nō reira e aroha atu ana ki a rātou e tatari nei mō ngā, mō ngā, ētahi paku āwhina, ā, engari ki taku mōhio kei te, kei te, ā, kua rongo tonu te mea me te kaunihere i ngā aue o te hunga e noho mai rā ki reira, te tūmanako ia ka rere te āwhina atu ki a rātou, ā, ā ko ake nei. Ka rawe Tūruroa, tēnā rawa atu koe e hoa.